Berita nauli na sinurat ni si Markus. Bidduonom. Jadi dunggua ribana siani tuhuta hagodangan naima ibana lao dungi di huton akasisian naima ibana. Dungi di naroa sabati dipukka ma mangajari di sinagoge, jadi longang ma tokopalak na tumangyon hatana akan nama siat dia do tu ibana akkai. Habiso dia do diliot tu ibana ubai na pola hagogoan na songoni masa mohite siat tanganna. Ida ibana tuhangi anak ni si Maria dongan ni si Jakobus do si Joses do si Judas do si Simon. Ida dilabukta akkai botona dongi togasi marohana sida di ibana. Alai ninna Jesus mamadok nasida. Idang moglea panurigangi dukon di huta hagodangan na dohot di todong na dohot di bagasna. Jadi idang togbain ibana mabain ulaun hagogoon nanggosada dukon ni naotikalak na morsahiti na niapeonna tanganna pamalum nasida. Jadi longang marohana ala sopoksea nasida. Dungi lao maibana tu akasosok na humaliangi mangajari. Dungi di jauh mana 12 dungi dipuka ma moksuru nasida dua halak di leon matu nasida sahala pabalion akatot di nahodari. Dungi diorai ma nasida mabual manangatu dalan ia sola tukoti idang jadi mukhajut manang sagu-sagu pe idang hepeng di hogos idang jadi alai ikon mok tapak-tapak do nasida dungi idang paheonna 2 baju-baju. Dungi didok tu nasida molobongot tamu tu jabu manang di dia disi mahamu maringanan pai maborat tamu lao siani. Dungi molo adong naso olo macakok kamu manang naso olo manangion hatamu lao mahamu siani pas-pasok kamu ma ogbuk na ditot munai bain paninangion dopak nasida. Situtudo na hudokot tuhamu gumanggang do isi ni Sodom dohot Gomora di ari uhum asa tuhu taut deng. Dungi lao manasida mokjamita madokon paubaun roha. Jala torop begu di pabali nasida, torop do nasita dimiai nasida gabe malum. Dungi di begi Raja Herodes mai ai nunga tok barita goarna jadi di dogma. Nunga hehe si Johannes Padidi sian hamatean. Di bainido ubain mangulaun akahagogoon na songoni ibana. Na asing madok si Elias do ibana, alai na asing madok panurigangi do ibana, madang sada sian aka panurigangi. Alai anggo si Herodesi dung dibege nin nama. Si Johannes doi naugo tapi ulunai nunga hehe ibana sian namare. Ai disuruh si Herodesiro na jolo manakup si Johannes dohot mameakon ibana di bagasan hurungan ala Herodias jol manianggi na isi Filipusi na nilakup nai. Ai didok si Johannes do tu si Herodes idang jadi di hojol manianggimi. Alai di mataon si Herodias do ibana naing bunuonna alai idang tok bahesa. Ai dihabiari si Herodes do si Johannes ai diboto do ibana halak na tigo roha jalan nabadia jadi diramoti do ibana cara lado diula tu mangihon cara las do rohana ubege hatana. Dungi
dina jupang ari natore di ari hatu tubuh ni si Herodes dina mabai panganon ujuan ibana tu akka na balgana do tu akka situa ni soldado do tu akka na mora sian Galilea. Jadi lau ma boru ni si Herodias tu bagasan dongi manotok ma ibana. Jadi lomo ma rohani si Herodes do dongan na hudul tina muyan nai dongi didok rajai ma tu boru-borui. Pangido sianau manang dia lomo ni roham uliot pe itu ho. Jadi ditolon ma tu boru-borui. Manang dia na pinangidom sianau leonoku do ro di satongan ni harajaoku. Jadi dung lau ibana tu balian din nama madok inana. Ado pangido aku jadi di dogma ulu ni si Johannes Padidi. Dungi hapogan ma ibana lau bongo tu rajai dungi mangido ma nin nama leon manuaing tuau ulu ni si Johannes Padidi di pinggani. Dungi masak marohani rajai alai ala niyaka uarinai dohot ala niyaka narap huduli na tinamuyan nai idangolo ibana mangose. Dungi pitok disu rajai mahupas hapari di dokot do alapon ulu ni si Johannes Padidi. Dungi lau maibana magkotap ulunai di bagasan hurungani. Dungi di boan ma ulunai di pinggani. Dungi di leon ma tu boru-borui. Jadi di leon boru-borui ma tu inana. Jadi dung di bege akka sisian nai Roma nasida ma buat bakke nai di piakon ma tu tanoman. Dungi merpungu ma akka apostel tu Jesus. Jasi di pabuah nasida masa luhutna manang sadia binain nasida dohot nani ajarhon nasida. Dungi di dogma tu nasida. Roma hamu holak kamu tu inganan halongonan magadian saudik ay masay torop do halak na lao dohot na ro gari mangan gari so sehari-hari. Dungi bohat manasida mo parau tu inganan halongonan holan nasida. Jadi dung di ida na toropi nasida lao mo parau. Jadi lad do na tumadda ibana. Dungi mo dalatpat manasida nasian sa luhut hutai rap mo lojong tusi. Jadi jumolo do nasida asa ibana. Dungi rap Roma nasida tu ibana. Dungi dinaguari Jesus di ida mahalak nasai toropi. Jadi asima rohana mida nasida ay songo biru-biru do nasida na suara dong na mormahan. Dungi dipukka mamanga carut kodang tu nasida. Jadi dung dao mata niari Roma akka sisian na manopot ibana matdok halongonat do ingananon jalanunga dao mata niari. Palua manasida asalao nasida tu akka huta dohot tu akka sosok na humaliang asa dituhori nasida sagu-sagu di nasida ay idang adong si panganon nasida. Alai nin nama mangalusi nasida. Leok kamu ma nasida mangan. Dungi didok nasida ma tu ibana. Hami nama lau manuori sagu-sagu aga 200 uang mangalion mangan tu nasida. Alai didok ma tu nasida. Piga do sagu-sagu na dihamu lau maamu mok nida. Jadi dung diboto nasida ninna nasida ma 5 ma dungi 2 deke. Dungi didokon mana sida saluhut na hudu di duhut-duhut na ratai mok tupuk-tupuk. Dungi mok ite-ite mana sida hudul mok 100 mok 550. Dungi
dinama buat sagu-sagu na limai doho deke na dua ibana mana lima ibana dopak banua gijang ma masu-masu dungi di ponggoli ma akka sagu-sagui dungi di pokleon ma tu akka sisianna asa di lion na sida ma tu na togopi dungi dibagi ma deke na duai tu na sida saluhut dungi mangan bema saluhutna jadi putong bema dungi di papungu na sida ma akka ponggol-ponggoli jadi gok ma 12 hirang dohot sian akka dekei yanggo togop nina mangaton sagu-sagui aga 5.000 do dungi pitok di das-das ma akka sisian nai bongot tu parau majolo tu bariba tu besaida dina paluau na togopi ibana jadi tung sirang ibana sian na sida lau ma ibana tu dolok mortangiang jadi tung bot ari di tonga-tonga ni tau ma parawi sasada ibana nama na diduru dungi di ida mana sida tok sosak dina mangalugai ai alogoido alo nasida dungi bongini digaci paupaton ni pokjaga Roma ibana pada poton nasida mogdalan ma ibana tu gigjang taui na naeng do buluson na nasida alai anggona sida dung di ida nasida ibana mogdalan-dalani di gigjang ni taui manganggui ma nasida ai diripun nasida do begu ibana ai sudena sida mogdida ibana jadi bosama roa nasida dungi pitong makatai ma ibana dohot nasida di dogma tu nasida pos marohamuna audoi unak kamu mabiar dungi manaik ma ibana tu nasida tu bagasan parawi dungi pitong masohot ma logoi dungi tok halomong situtu marohana sida jala longang situtu ai idang dapat rohana sida tangot tu sagu-sagui ai hirabatu do rohana sida jadi dung taripari nasida Roma nasida tu luat Genesaret jadi dung ruag nasida sian parawi pitok ditadahalak do ibana dungi pitong moglojong mana sida mangaliati luat na humaliangi dungi dipuka na sida ma mangusungi akan nahasitan di podomani tu na binege na sida inganan nai dungi molobongoti bana manang tu sosor manang tu huta manang tu adaran ditagon na sida do tusi akan nahasitani dungi dielek-elek na sida ma ibana asa diluas jamaun nasida gabu diolosna jadi malum masude akan namat jamai